ya lero ya Gwede pano pamene timabwera kuzazukuta nkhani zimene zikuchitika kunjako potengera kuti wena amatamanga koma kumabwera ndi nkhanizo kumafotokoza mbali iyo imene ikuwakomera iwowo nde ife ndi ukadaulo umene ali nawo bambo Steve Kondo Banda amapitanso nakafufuza kuti kodi nkhanizo zikuyenda motani kubwera pano kudzalankhula chilungamo chenicheni cha nkhaniyo kuti kodi kuyenda bwanji osatenga mbali koma kulankhula zona zokhazokha. Ine ndi Selina Dumbula Mukaka mutilole ndiwalandire bambo Steve Kondo Banda kuti atizikutire nkhani zimene tabwera nazo tsiku la lero koma timathokoza kuti makhala pamenepo kutsatira program imeneyi komanso ma program zena osiyanasiyana. Ndikulandireni bambo Banda ku program ya lero. Thokoze. Tinasowa. Mukamamvera program imeneyi muchotse ukhutu wa usapota. Kandi na UTM wanu musiyo. Mukomvera kuti kodi Gwede. Akamba chani? Kwa anthu ena ake usapota wanu ndo amakani. Umakani wake opanda nawo nzeru. Opanda nawo phindu. Opanda nawo phindu. Inde. Koma anopenda pake kumvera kuti kodisi kuti bwanji zimakuthandiza. Chikuchitika ndi chani? Atsogolerano ajana mamvera zina. Azidzulika bwino timayatisa pakuti. Campaign amamvera. Amakhala kuti kodi kuti chani. Makanonse amasiya. Amakuti chani kwa basi. Chaka china chake nangokumbukira president wina wa dziko lino adatilonjeza zokuti amanga bridge mulatho ulalo pakati pa Nkhata ndili Goma. Plani yo imatero. Anduli Awane kusogolo. Azikawo lero wae. Chuma chake cha ziko la Malawi. Uyambira pati. Chuma cha ziko la Malawi choti Olomba Stadium ngati bingo aja awiri sitingamange pato. Ndio tisawukirani. Sitingamange chuma Olomongoleo. Tika yambira pati. Olomongoleo yokuti tipeze kuziko la China. Kandi ziko la Chad. Atipwetekatu. Kuti timange pakati pali Koma ndi Nkhata. Sibasewera. Sibasewera. Ibatiliza bridge hapa dia. Koma kusogolo. Yakusogoza tega. Abero akale masompenya. Ukhoza kuyamba titu. Yabwera kanta yabwira kali. Pamalonjeza ndoti yamba chaka chake chiro. Chabwino, tiyambepo bambo Banda. Sulemani komanso Mark Bottomana nangotsala pa ngono kuti amenyane chikuchitika ncha. Kawiri nyumba ya malamulo mwakhala muli mkangano umakhala mkangano pakati pa aphungu otsutsa boma ndi aphungu aboma. Chabwino koma pakatipa mkangano omwe wakhalapo ndi waotsutsa boma okhaokha kuyambira njaka cha 20 mpaka napano tikupita pano zikunkirabe. Suleiman mphungu wa chipani cha DPP Mark Bottomana omwe anali DPP koma adachotsa mchipanimo ndanankhumwa ndi gulu lina pana kukhala kumbali ya aphungu oyima pawokha. Chabwino chidatsitsa za nchokuti kudazungulira matjani notice kwa aphungu onse kunena kuti lachinayi lolemba lachiwiri lachitatu lachisanu limakhala tsiku la boma lomwe boma limabweretsa kani malamulo mabilu ochoka kuboma kaya anthu akufunsa mafunso nduna ziyakhe kapena nkhani zina zokhuza boma. Lachinayi amapereka mwayi kwa aphungu amati private member day kuti akhoza kubweretsa chilichonse chomwe aphungu ali nacho kukhosi kani nkhani okhuza malamulo ena amene akufuna kuti aphungu achitike ngati pena bwerera chiyambatika makusogolo. Ndeno panali notice kunena kuti MP wa Chitipa South Awerani Chilenga lachinayi abweretsa bilu mnyumbayi. Biluyi inali yofuna kuti president, vice president, wachiwiri kwa vice president kapena MP asamapitirire zaka 80. Malire awo akafuna kuyimira pa mipando imeneyi azikhala zaka asamaduse zaka 80. Nde amauza amaziwitsiratu aphungu. Ndiyeno kumeneku zikumveka kuti pa buleki ali pa tea break Sulemani adapita kukacheza ndi MP aku kumene kuchitipa kunena kuti bwanji bilu ija musatani musabweretse. Mwanthu omamaona anda kuti a Bottomana anapita so pompacha ndi kukhanga ati mawu sadagwirizane atabwerera mu nyumba ya malamulo kuti zozamba zopambirana za phungu zayamba. Sulemani adaoneka
akupita kumalo komwe anakhala bottomman ndikuyambanso kukhangati akukangana pangana phungu otsutsa boma ndi amene anakhala ngati aleretsa mchitidwe uja amene unachitira koma nkhani yake ikumveka kuti ndi ya biru imeneyi yokuti mtsogoleri wachiwiri wake kapena wachiwiri kwa wachiwiri wa mtsogoleri kapena MP asamaduse zaka 8 koma zimene zizi zimachitika mu nyumbamo muli ana asukulu ina yotchedwa Chisu Primary School kuchoka ku Lilongwe City MP aja amatha kupempha kunena kuti kubwera anthu adera langa afuna zaonere mene zimakhalira ati ana kukamwana ngoti kakasi kuona anthu omwe timati olemekezeka nde anthu amenewa speaker ndithu apatsaina masiku awiri ena apatsaso suspenda Suleiman Bottomman onse anapatsa chilango facha nkhani ndiyo chakukangana kutiko kumene kuku nkhani ya ejibiru idayamba masiku ambuyo kenako dayima koma nkhani ikubwera ndi opposition okhaokha nkhani ikupanga target anthu ena akumaona ngati kupanga target mtsogoleri wakale wa dziko lino apita Mutharika omwe akufuna za imene chipani chifukwa choti pofika chaka cha mawa mwina apita Mutharika akhale zaka 85 ndiyeno anthu omwe akubweretsawa akunena kuti ndokhumudwa kuti anachosedwa ku chipani cha DPP ndafuna abweresepo zina afuna kubwezera kuti okay munati chotsa chifoti timatsutsana ndikuthekeleni apa apita apereke mpata kwa anthu ena ndefeso tibwera ndi bill imeneyi ndeno vuto la opposition inagawanika DPP ma MP yake ina ni MP 60 chakuti koma muonekana half ali mbali half ali mbali nde amafuna abweretse imeneyi koma mu order paper ya lero zinaonetsa kuti palibepo pandandanda kuti akambirana zachani za bill imeneyi ndesi tikuzoti asintha maganizo kapena sakhala motani kapena timva kutsogoloko tsono bill iyi akuboma sakwankhula kalikonse koma pandale akubomawo pandale pofuna mwina kwakhaulitsa enawo akhoza kuvomereza nawo bill imene yazakaiti iwo ali safe pakalipa koma pofuna kwakhaulitsa nawo azawo pandale akhoza kuchiopsereka ndi chimene tsopano bill malamulo sitimangosintha chifukwa choti tikufuna tisangalatse kagulu kena kanthawi yochepa komanso timene atione kuti kodi malamulo a dziko akuti chani fa malamulo a dziko amangokamba kunena kuti amene wadusa zaka 35 akuzokhala mtsogoleri maiko ena anayika malire ena akhala kukamba zoyika malire komano mwina nkhani ikhozokhala yabwino koma mwina ikubwera nthawi yolakwika ngona ndifaka imene chira kuoneka ngati kupanga target wina wake nkhani yabwino komano ikubwera nthawi yolakwika yomwe kuoneka ngati kupanga target apita Mutharika omwe anenanso chidwi chokuti asatayimire koma pandale ikutatiya bweradi ndikukhulupirira kuti bill imeneyi aphungu akhoza kuivomereza chifukwa chokuti DPP yo idagawanika nde enawa amene ali mbali ya APM ndochepa amene ali mbali yomwe afunanso bill imeneyinso ndochepa ndekuti aphatikizane ndi anthu ena musitu kuwadziwa pasi kuti akuti anafuna bloga komano mwina yangobwera nthawi yolakwika mwina adzayibweretse chisankhozi zikadadutsa mwina kapena koma adzayibweretse chisankhozi zikazadutsa kuti musakhale mpungwepungwe pandale chifukwa zibweretsa mpungwepungwe pandale eti pakali pano kubweretsa bill kubweretsa mpungwepungwe pandale fa anthu ena mina DPP samvetsa anthu ena khali ndokwiya mwatiletsa watu kuti aime ya maiko ena ziliko siutiliza chilendo komano chomwe tikunena ife pagwedegwede pano ndichakuti ndi maganizo inde abwino odaphungu akambirane pofunsa anthu andera mwawo koma ikubwera nthawi yolakwika yomwe kuona ngati ikupanga target ichilutsa zidopotopo tisiye kaya pia mwafuna azaime kaya kuti afuna azaime komanso lero president wana kuzokhala kuti ali ndi zaka 75 temu yoyamba awina koma pesa ndi patemu yachiwiri ndi zaka 80 mufuna kuti muzakumana nayo mwayika ndi mudzabweranso kufuna kuti muisinthe ndi tizoonanso kutsogolo kuti kuli zotani komanso chinthu china choti ndikuwuze anthu amakalamba mosiyana anthu sakalamba mofanana mukafunsa chipatala akakuwuzani kunena kuti munthu amene ali zaka 70 sikuti amakalamba mofanana munthu amene zaka 80 wina pofika zaka 70 amakhala kuti mina anasiya kuyenda anasiya pakati wakalambiratu wina pofika zaka 70 zomwezo
ngati munna bezira sazakazi simunganene kunena kuti kukalamba kwa Selina chikhale chipinjo cha kukalamba kwa munthu wina sizimakhala choncho chabwino komano tingoganizira mwanzeru mwakuya kuti kodi zibweresa pungwe otani pandale inde ikhozokhala yabwino koma ikubwera mu nthawi yoyenerera zonsezo tizoone democracy kuti tikhale tikamakamba zokuti tikhale ndi chisankho cha mtendere cha mpungu chabwino singokamba bata lokhosamenyana komanso malamulo ena omakangati akubweretsa chipinjo china chake chabwino bambo Banda nkhani ina mkangano wakula kumulakho walo omwe pamene sakumvana nkhani ya malo dzukhala bwanji kuli chinkulirano kuli malo ena kulimbi muzida wa Blantyre kapena Manjiri pa priest area bazo Peretia Paperetia popo paperetia ukakhaonyoka kulimbiku sewo ya umakhono tikupita ku Manyinjiro katokera kwa Khamayi chapa uku ku filling station chapa pamene pa malo amene aja amamveka kuti tsogolero wakale Bingo Mthalika anagula kuti akhale mulakho wabungwe la amulakho walo omwe kuti kutsogoloko azamangepo ma building atala awiri ma twin tower okuti azathandizire kumabweretsa ndalama ku mulakho walo omwe ndemo gulu la mulakho walo omwe lomwe lili pano pa akuluakuluwo padza maganizo awiri kuli anthu ena amene akunena kuti malowa tigulitse ena akuti tisagulitse amene akuti tigulitse akunena kuti malowa akufuna kubwezera ngongole yomwe anatenga ku banki kwa 183 million pogulira malo omwe ali kwa chonde pajama pangira mulakho walo omwe paja chifukwa choti mwina malowa akhoza kutani kulandidwa nde mwina bungwe la usangamalilole kumapangisa misonkhano yawo iche nkumalo mu stadium mwina akhoza kumakaniza ifakali ndi malo amene aja omweso nthawi nakana ndi maganizo kamanga sukulu kumene kuja komwe amaphunzitsa za chikhalidwe zokhuza mulakho ndakuti pogula malo amene aja ali kwa chonde kumboma la Mulanje adatenga ngongole ku banki ina ndeno akufuna kugulitsa malo amene ali pa Peretia 183 million kuti abwezere ngongole ku banki kuja kuti malo wako achonde asadani nde athanati yayi malo asofunika kugulitsa chifukwa chokuti anali kuti munthu wina president wina wakale wagula malemu Bingo Mthalika kuti apereke kuti timangepo zinthu zokuti zitibweretsera ndalama ku bungwe lathu nde anthu awawa kuti yayi ma trustees onse 17 komanso mafumu anavomereza kuti malo agulitsidwe nkhani yomwe ilipo pano ya pamalo apa Peretia kuti pali maganizo awiri osiyana kuchoka ku bungwe lamulako limene lilamulako wa alomwe tizisiye pompo tizoona zikhale kuti zizipita motani kuli zotani kutsogoloko chabwino tikapumulire kaye umurundi mmene tikuchitira program ya lero ya Gwede kupitiriza kuzukuta nkhani zimene tabwera nazo mu program ya lero tikukondwa kuti muli pamenepo kutsatira zochitika mu program imeneyi tikulandire chigawo chachiwiri Mbanda tipitirire ndi nkhani bilu yachamba ija takatuyimbira nyimbo kuyilankhulira koma ndiye kuyinena kuti ndi yabwino iyayi mwakati yadutsa ku parliament parliament ngona ngasi tinasowa kuti kubwetserekana kumataona kuti ibwerebe ni nkhani yofunikira lamulo lija takhala tikukamba pano kuti yayi titavomereza mina chuma chathu chikhoza kusintha aphungu anayivomereza lamulolo ngakhale aphungu ena samagwirizana nalo koma sizikutanthauza kuti chomwe panachonoti ndekuti lerolo muyambe kulima chamba kapena muyambe akumangana aphungu akavomereza ndekuti zimapitano kwa president president akasayinira kuti likhaleno lamulo ndezili kwa president kusayinira kapena ayi zikhoza kubwereranso president akhoza kukana ali ndi ufulu umenewo ngati akuona kuti ndizosakomera amalawi kapena ngati akuona kuti ndizokomera dziko la Malawi akasayina moti amene analongeza kupita pansika iyayi amanga ati tizilima koma wina anacho kusika kale iyayi akuphwanya be malamulo foti malamulo osanasinthe chabwino pepo kuti amvetsetse ndena president akazasayinira ndere amazapangano gazeti amene ali kunduna kwawo kandi wazaulimi kandi wazachani adzanena panopa kuti lamulo lija State House azanena kuti president asayinira malamulo aja nawo akundunawo azanena kuti tsopano kumalamulo otsatira ndi ati ndi awawa koma malamulowa sakulola kuti munthu uzisuta chamba
malamulo okaniza kusuta chamba alipobe faina ake muona ngati kuti meneza temu ndekuti muyamba kusuta chamba mene mungasutire komanso kudzakhala nkhani yokuti padzakhala mina malaisesi okuti amene afuna kulima chambacho amene akufuna kuyenda ndi chambacho aina kukhala ndi chilolezo kokagulitsakonso akuyena kudzakhala ndi chani chilolezo sukuti zizingopangika mwachisawawa mulimonse mene mukuganizira zimenezo tizidziwe ndena nkomanena kuti kodi mene namuloli mwina alivomereza parliament tiyerekeza president alisayiniraso lakhala mulo ndekuti ena anamanga kale achambaja asatuluka amene ajadala kwala mulolo kulibe kapena mwina ngati mungapite ku constitutional court likatanthauzire la mulolo komano sichifoti mlandu udachita ndekwabwera matsogolo pake ndoti tinene kuti ngani jayatha isizimayenda choncho nde musatengeke musamve zinthuzi musamva bwino ndikuyamba ati kuchilima akummangani chifukwa choti president sindikudziwa kuti asayinira kapena ayi komanso ndondomeko sidapasidwa atufe ndondomeko zake simukuzidziwa ndi zodani komanso sikuti mdzingwenda lacho sisawawa komanso kusuta ndi mulandu zomwe takhati kunena pano kuti osutayo 10 years kundende chabwino komanso tikukhulupirira kuti alimi munangopeka 10 chabwino alimi amene amalima akalewo zikazavomerezeka adzapasa mpata asazakhomereredwe chifukwa amene zateremo kumabwerano ena omwe adzafune kuti atenge business akhomerere anthu ena amene amapanga kale pamwe ndoti kuonongaso dziko tisakhale anthu adyera ichichi chikhoza kukhala keke ya dziko kugawana muno bwino motsatira malamulo mokomera wina aliyense chabwino ndithutu tipitireni nkhani ina boma likufuna mlandu wa kachigero wa anthu ena awiri kuti uyambirenso Office ya DPP, Director of Public Prosecution, idapita ku High Court, kukauza court kunena kuti akufuna mlandu wa anthu awiri omwe akwaganizira kuti adatenga nawo mbali pa milandu ya Cashgate uyambireso. Zokambirana ndi anthuwa zitalephereka. Boma likudzera ku office ya DPP idapereka mwayi kwa anthu awiri amenewa kuti akambirane nawo kuti mwina athe kubweza ndalama zomwe amaganizira kuti anatenga ndakuti pakutenga nthawi ndipo anthuwa Laura ndi Alex Savara kanika kupereka ndalama kwaganiza kuti akanika kupereka ndalama kwa 90 million kuboma pa kukambirana kwawo ndi boma malingana ndi kuganizira kwa anthu ena mukachikete omwe anachitika mchaka cha 2013 ndakuti anthu anangoperekako ndalama yochepa ndipo malo office ya DPP yo idapita ku court kukapempha kunena kuti milandu mwina iyambireso ya anthu amene wawa omwe akwaganizira amene wawa nde court like a date yapa May 7 ndi May 8 2024 kuti liyambe kumva nkhani imeneyi nawonso akanena mbali yawo loganiziridwa nawonso office ya DPP akanena mbali yawo tikhati kupatsirani kuti zinthu zili motani chabwino kumapeto ndikubona nkhani zanu amaliza ndikuona kokhanga machonga mukono amaliza tikukolola chimanga pamene tikukolola chimanga takolola chochepa chonde musagulise chimanga kwa ma private traders mavenda musasinthanise chimanga ndi 1 kg ya nyama kulako musasinthanise 1 kg ndi plastic kapu ya plastic musasinthanise makapu ya plastic awiri ndi ma kg 50 kg ya chimanga mulira pompano lero chimanga mukugulisa 20,000 pathumbacho pomafika mwezi wa June akugulisa 80,000 mudzamba kutukwana thosalakwa mudzamba kutukwana kwa malosalakwa pamene chimanga nacho zona ngati mukufuna kugulitsa chimanga gulitsani kwa Dimaki ndikunena zona gulitsani kwa Dimaki kapena ku NFRA chifukwa amene ajawa akugulani mtengo wabwino komanso mukadzafuna kugula mudzagulaso pa mtengo wabwino amene mukuagulitsa chimanga 20,000 lolowa akubwera ndi masikelo omangawa akulizani pompano ndi mudzamba kutukwana anthu ena chimanga chikafika pa 80,000 pano timanena chilungamo munthu unali nacho chimanga ndi amene muli ndi kuthekera kutumiza uthenga kwa zibalani kumudzi poti mwina masikilina alibe auzeni
7 asagulitse chimanga Asunge. kwa private traders kwa anthu andale ndipo samati ma private traders kwa anthu andale amene akugula chimanga panopa ndi anthu andale omwe amapita mu dzina la mavenda amakachigula chimanga chijani masikelo manga pa mtengo wakuba akatereka fika kuti adimaki kugula chimanga azikachigulitsa kwa adimaki iwo adimakiwo ikadzakhala kuti adimaki ichagulitsa chimanga pa mtengo wabwino omwe adzakachigulaso ndikachigulitsa kwa anthu aja mitengo yotani oho iyo dula ukachibatiza kodala kwa adimakiko ndiye tipemphe kunena kuti chonde inde todzoti mafuna mudadya nyama mafuna kuzipepesa after ulima ndawo yaitali wani muwerengetsere kuti inuyo pa nyumba pano banja lanu mene mulili la 7 pachaka mumadya matumba chimanga angari na mutenge matumba amenewo mwasiye pambali kandi 12 kandi 15 mwasiye pambali ngati muli ndi ena asala kandi awiri folo gulitsani koma mugulitseso kwa anthu omweso akuba ma private trader chifukwa mukapeza kuti inu banja lanu Afrika matumba 15 pachaka nemukugulitsa matumba 10 kusala 5 mulira nokha muzavutika ndinu kulikale njala ndi amene muli mchimanga samalani aliyese chimanga chisamale mukupempha ndapota nanu chonde ndapota nanu mapota nawo ukakhala kwathu ukatoleka ndine ndapota nanu katatu timati ndachimwa kopambana ndene ndikuti ndapota nanu kopambana okopambana kuti musagulitse chimanga kwa ma traders wani sungani chimanga choti kali mabagi 4 asungeni musagulitse chonde ngati makolo mabagi 20 kumapita uko tengani 15 ka 20 usungani chinacho mukhozo gulitsa koma mugulitse kwa anthu amata kuguleni pa mitengo yabwino kuti mtsogolomo amsazadilenso oyi famu kachita masewera chimanga chifika pa 80,000 kwa mwezi wagulitsa alibe chisoni alibe nazo chito iwo ndi business afuna olemera business alibe chisoni alibe nazo chito iye makhala kuti akufuna kupanga phindu ndipo ama user njira zamene bili kutatani apange phindu ndi nanjisika wathu wakuno alesa ali ndi ufulu oyika mtengo chama mpanga zake zodziwa yekha kulibe lamulo lomwe limanena kuti chimanga mugulitse pa mtengo wakuti ayi mwina kutsogoloko kapena lamulo limene lidzabwera koma alese limene atayemverera koma adimakiyo muyidikire ibwere tingopempha kubomako ndalama zogulira chimanga kwa adimaki pamene budget yadusa zikamba kupezeka apatseni mwansanga ikhale priority kuti apiteso mmidzi akagule chimanga chimanga chabwino tathokoza chifukwa choti zikutira nkhani zathu lero zikomo kwambiri zikomo kwa basi